Ami nibiki nibiki wewe kuri ararira urizwa nibiki
urizwa niki? Eregani naho ugumurira utegerezwa kumenyera ubu buzima kuko famiye usigaranye mwana ni twebwe nyene, nta bandi bavyeyi ufite, abavyeyi usigaranye ni twebwe. Kuri ubwo rero hora umenyera ubu buzima nyene turimo kuko natwe turabubaye. baduhamagaye kudushimisha. Wewe muratwarindire twumvirize ibyo bazavuga. Nanye ni business. Akazi ka papa ndakanga. Niko bimeze. Ko bimeze ko twarindire twa. Hakuruka. Banza kuru. Bas. Kaki na tumafi aksa. Mushenzi nta na kimwe ifise na. Mwaduhamagaye kutwicarika ngaha hasi. Mbeni we Johnny. Iyo mbafisi mbo. Anyway, tuve ku majambo. Business. Okay. Bantumye gutora umuzigo. Uri tayari? Icyo cyo cyakikutanye. Kutabivuze mbere none. Kandi dushaka. Hari gisigaye. Bwire so wawe. Ku muzigo wose azozarazana. Nzoza ndamukata 25%. Ku makosa mwakoze. Wavyumvise? Tumuka mugende.
Naba vayo nivomere. Vayo. Namusanga bihiye nanje ntacyo gutera. Nyaruka vayo nivomere nyawe. Nimwumva, nyaruka vayo. Vayo nivomere. Aha. Imodoka ibaye. Irashushe amazi yaruzi yakamye muri yaje. Umuntu arabe muri gace kandi araba nk'amazi. Sawa. Sigara ikibazo ifise. Cengiye kuraba ugurura umuryango. sibyo? Dadzie? Le ahantu nta umuntu yokura amazi. Ushaka amazi? Ya amazi nyine ahantu. Asa amazi ndaguhaye. Allahu Akbar. Muraza muza mwiyemera ku bantu gusa ngo mushaka amazi. Iyi niyo ndero babahaye ngaho. Nyenyenye ngo mushaka amazi mutaramukije n'abantu. Abahungu bo ngaha gusa nta ndero mugira. Muza mwiyambitse neza urumva wari uzi kuje wiyambitse neza ngo shati gutinya. Ubutandero gusa. Ihangane. Nyuma ntidusubire. Nyuma ntidusubire kubona abantu ngo baravuga. Ihangane gusa birumvikana nuza kubaza ikintu utamaje no kuturamutsa. Okay, pardon, umva stress nyene. Nagize ikibazo sinzi ko mfasha kanyerekana bakura amazi. Ningaho rero. So nta kuntu mwamfasha mukanshikana basi. Genda.
kubera iki wowe icyo atamazi usigaye Samiriya yamenye none wowe wasigaye yisigaraniye n'abahungu hariya uti umusize yisigaraniye n'abahungu hariya yewe ibi bintu sinobyemera nta nubwo nonabisabira cyangwa uze kunyereka iyo wamusize